Angek ari tu kan. Lah ari tu. Anek pinggang raso. Cak ka pondok. Ranti cik dungo. Cak lah. Angek ari tu ah. Barajo alun bara sudah. Beko se sanjo udang. Bialah nak tabih ari tu. Angek nah ari ah. Ha, rancak main TikTok cik. Baru nak tidur. Baru agak payah pakai. Alo, nyo patang. Dia goyang cik dengan tengah ari pakak lah. Payah lo mancari HP rancak lo. Ini yo lamak ah. Apo sih kakek? Caro. Cubo kacik lagu lai mo yo. Yo memang ngopi deh. Mak! Mak! Sia lo iko? Mangapo, Mak, dulu? Tantu urang sanang lah. Lalu ka goyang. Mak! Wah, ye. Ni urang gaduah siang ah, baru ka siro. Mangapo tangah ari kongkang, Mak? Iko ah, baraja-raja TikTok-TikTok ah. TikTok, Mak? Iyo, kecek urang pi bisa lo. Kok bisa TikTok, Mak? Iyo, kecek urang bisa lo mancari jodoh. Tapi baru, Mak? Iyo, pe baru mah. Baru ni Badin dek manantu, cowok si Ena patang kamari, eh. Bilek kayu urang ah, den tu den mintak bali HP aja. Lamo yang bali, Mak? Banyak tiba dah mui rang. Tapi anak dia rancak. Eh, baraja-raja main TikTok ni lah. Keceknyo kok main TikTok goyang-goyang awak tu bisa dapek jodoh. Kan lai dapek pangantin mantua nan lah payah. Iyo, Mak. Tu dah TikTok ado lah, Mak. Jadi, yo, lah, biang lah. Wah, bi dah, Mak. Yo, mano dah, iyo, biang? Bi dah. Cubo lah, aku mesti ka bapak badownload lah. Kan banyak urang nonton dah, kan. Nonton namanya barang tu, ah, cak lah jadi jodoh awak lah. Lama-lama itu musik ah. Yo, bo, goyang ah. Iko yo, Mak. Ha. Ini, eh? Banyak lo pokoknya. Mak, tunggu sabanta, Mak. Nah. Cubo cigok video awak tu lu. Lai banyak urang yang nonton, yang mangomen. Goyang awak beko cadiak tu. Eh, cigok lu. Cadiak dah. Eh, cirik dak ado paket dia. Iyo dak ado paket dia dah. Apo, Mak, ko? Panik je ni goyang ko. Itu yang keceng kang tadi baraja-raja goyang tu, bang. Lah, eh, Bang Mak ko. Dah, dah, dah. Eh, hai. Panik ni goyang ko. Mantap, Bang. Ah, nanti apa kau buat tu, Bang, goyang. Jadi, panik kita goyang. Hati, Bang. Dah, kok goyang, goyang, goyang. Saya dah pula. Dah rumah yang goyang tadi. Beda baraja goyang, si kuang anak goyang. Pulang, pulang lai. Ni kau pulang lai lah. Baiklah. Bajati, ya, itu.